Imana yongera kugendera abarundi bakumva ko ibakunda, nubwo bashobora kuba baca mu bintu byinshi ariko Imana ntiyabataye kandi Imana irabakunda. Icyongeyeho n'ivy'Imana yavuze kuri iki gihugu tuzabona. Turanezerewe cyane iruka hano mu mwaka wa 2014. Ndashima Imana cyane, ndanezerewe, mfite umunezero mwinshi kuba ndi hano uyu munsi. Ibintu bitatu: icya mbere ni uguhembuka, icya kabiri ni umugambi w'Imana ku gihugu, icya gatatu ni ikanguro. Ikintu cya mbere mvuze ku muryango, uhereye muri Edeni, umuryango niwo ufatiro rw'ibintu byose. Uyu muryango utameze neza, n'igihugu ntikimera neza, n'ishengero ntimera neza, ndetse n'umugabane wose ntumera neza. Rero tugomba gusubira ku isoko, ari wo muryango. Icyongeyeho nanone hari abakenyezi. Abakenyezi igihe cyose nibo mutima w'urugo, nibo bakira byinshi. Rero ni ukubahumuriza, kubakomeza, bakomere mu nshingano zabo, nubwo bashobora guca mu bibazo byinshi, ariko hari ibyizigiro. Ikintu gikomeye ni urukundo.
dutegereje urukundo rukomeye ruva mu ijuru ku Mana, Imana yongera kugendera abarundi bakumva ko ibakunda. Nubwo bashobora kuba baca mu bintu byinshi ariko Imana ntiyabataye kandi Imana irabakunda. Icyongeyeho nuko nanone habikanguro hano ubutumwa bw'Imana bukava ha mu Burundi bujya handi. Icya gatatu n'ivy'Imana yavuze kuri iki gihugu tuzabona bigenda byuzura nyuma yuko tuvuye hano. Akoze. Igihe Petero yabwiye wa muntu umugaye ngo ndebe haguruka mu izina rya Yesu, yamufashe ukuboko. Icyo gihe kubabwira ngo nimuhaguruke mugende mwakire ivy'Imana yabasezeranye.